Saluton, kai bonvenon al nova eldono de legado el mia vercaro. Mi estas Johan, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri nerdo. Rakonto el 11 ĉapitroj, laŭtlegita en 10 partoj. Hodiaŭ vi aŭdas la duan parton. Gitaro. Prefere demandu al Johano, li ja scias tiom multe pri muziko. La rimarko, kiu estis dolĉe farita, sed certe kun malica intenco, venas de Monika, la gvidanto de la riĉa kliko. Kai gi estis adresita al Sinjoro Birdkanto, la musikinstruisto, kiu ciam enkondukis novajn musikinstrumentojn en ĉi tiu baza kurso aŭ devigis la lernantojn enkonduki ilin. Ĉifoje temis pri la gitaro. Ĉiuj sciis tion dum semajno, kai por tiu ciui povos esti preparitai, char tiu, kiu estis vocita, ancau riceves parolan lernean gradon pro sia mallonga presento. Kiu grado povos esti bona au malbona. La musikinstruisto jam de longe resignis pri agado contrau la gvida kliko, precipe char komence de la lerneja jaro ne gravas kiu ricevis sian unuan parolan lernejan gradon, kaj li efektive petis Johanon prelegi. Kiel attendite, la teoriaj faktoj kiujn iu ajn povos preni el enciklopedio, ne kaŭzis al Johano malfacilaĵojn. Sed Monika pensis, ke ŝi devas puŝi la ambician knabon en embarason. Eble vi povos montri al ni praktike tion, kion vi tiel diligente enmemorigis, ŝi demandis en sia dolĉa maniero. Mi ŝatus, sed bedaŭrinde mi ne havas instrumenton ĉemane, respondis Johano. Ivona havas sian gitaron, kaj certe volonte prunte donos ĝin al vi, Monika impertinente asertis. Ivona neniel estis membro de la gvida kliko, sed ŝi ankaŭ ne povis defendi sin kontraŭ Monika. Tial ŝi aspektis iom malfeliĉa, ne kuraĝis kontraŭi kaj alportis sian instrumenton. Dankon, Ivona, mi ŝuldas al vi ion, Johano dankis, kiel dece. Kion vi opinias pri kafo kaj kuko en la malnova urba kafejo? Ivona ruĝiĝis, dankis lin per reverenco kaj flosis reen al sia sidloko. Dume Johano elprenis la gitaron el sia ujo kaj rigardis ĝin, kaj komencis klarigi. Ĉi tiu estas okcidentstila akustika gitaro, kun eltranĉita korpo, kiu faciligas ludi altajn notojn. Simpla sed firma studenta instrumento kun mallarĝa skalo por pli malgrandaj manoj. Li batis la kordojn unufoje malplenajn, poste agordis ilin laŭorele per ekzercitaj movoj.
cae denove li batas la cordoin malplenain. Kiel mi jam clarigas, la cordoi de gitaro cutime estas agorditai e a do go bo e. Resultas la basa ton combino e minoro. Por acquiri puran e minoran accordon, tie estas e go bo, vi exemple povas premi la duan cae trian cordoin sur la dua freto, cae pura e minora sonas. Tiel a igas bo, cae do igas e. Bone, jen ciu por hodiau. Daŭrigu sekvas, eble venontan sabaton. Dankon pro via pacienzo, kai gis la revido. Kai ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian venontan filmeton. Gis!